Khuakip hmunkip ah a ummi dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin ah RVA thawngṭha phuannak in hika hmun ah thawngṭha chim khawhnak caanṭha ka hmuh caah ka biakmi ka Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A min thiang ka thangṭhat. Nihin ah hin kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi vancung pennak kong thawngṭha kha kan i ruah hna lai. Nihin i kan theimi Luke thawngṭha 17 relnak 20 in 25 chungah kan hmuhmi cu Farasi mi cheukhat hna nih khan kan Bawipa Jesuh sinah an ra i Pathian Pennak cu zeitik ah dah a tlun lai tiah an halnak kha kan theih. Jesuh nih annih cu a leh hna tikah Pathian Pennak cu hmuh awkah a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh u hika ah a um, khika ah a um khi tiah an ti kho lo. Pathian Pennak cu nan chungah a um tiah Jesuh nih a ti hna. Nihin ah hika i thawngṭha ngaimi kan dihlak in ruah ding ka duhmi cu Pathian Pennak kong hi nihin ah minung vialte kan nunnak caah a biapi bikmi a si. Hi vawlei kan nun chungah kan tonmi thil phunzakip harsatnak, lunglawmnak, ngaihchiatnak um ko hmanh sehlaw cu pennak thawngṭha nih cun kan nun kha lam a hruai tikah cu kan nunnak cu a lung a dong bal lo i a hnabei a dong kho lomi nunnak kha kan ngeihnak cu si. Hi pennak kong hi kan chim tikah nihin ah vawlei in tahchunhnak ka vun lak si ahcun ram khat, miphun khat, khua khat ah hruaitu uktu hna nih pennak an ngeimi ram chungah a bikin ram thumnak a phanmi hna fanu fapa hna nih fiang deuh in an thei lai tiah ka ruah. A ruang cu khuate in khuapi ah kan i um i khuapi in khuangan deuh ah khuangan chinchin ah kan i, kan um tikah kan i ṭhialkam tikah a nuam tuk in kan theih i a ṭha tuk a tling tuk in theih a si. A ruang cu a uknak a ṭhatnak le a pennak a ṭhatnak ruangah a si. Cu pennak le nunnak nih cun mi cu a lawmter hna. A sui ngun chawva rumnak ngeihnak nih mi kha a lawmter hna. Hi vawlei pennak nih a pek khawhmi nunnak nakin vancung pennak cu a sunglawi deuh ti kha vun chim ka duh. Cun vancung pennak cu vawlei pennak he tahchunh awk aa tlak lo. Cucaah vancung pennak nun cu Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu a si. Johan kha ra i Pathian pennak a nai cang caah nan sualnak kha mertak cang u tiah a vun cawnpiak hna. Jesuh zong nih khan a ra i Galilee ram dihlak ah khan nan sualnak kha kaltak u law vancung pennak a nai cang ee tiah Jesuh nih a rak cawnpiak hna. Mizaw tampi zong kha a damter i khuachia zong kha a ṭhawl hna. Nihin ah hin cu vancung pennak cu mi kip nih co kan duh i mi kip nih phak kan duh lio ah khan Isaiah Pathian bia chungah 25 paruk chung kan rel mi kha pakhat te vun chim ta ka duhmi cu ralkabu Bawipa nih Zion tlang ah rawldam danghnak a tim lai. Cu chungah cun miphun dihlak an ngaihchiatnak, an mitthli tlaknak vialte kha a lakpiak dih hna lai i cuka ah cun a mi vialte hna kha zu thaw bik le rawl thaw bik in a dang hna lai ti kha kan theih. Hi vancung pennak chung luh ding ah khin vancung pennak rawldanghnak kong a chim ah khin vawleicung ummi zumtu nang le kei lawng hmanh si loin nihin ah zudin sa ei na cia cuama mi hmanh nih khin vancung pennak phak khi an duh. A ruang cu zu thaw bik le sa thaw bik dangh a si lai ti kha an ruah. Sinate Pathian nih chim duhmi cu vawleicung i kan din kan eimi zu thaw bik sa thaw bik kha chim duh loin thlarau nunnak a khatmi Fapa Jesuh sinak kan i hrawm khawhnak ding kha a kan chim duhmi a si. E kan hnu lei kum thong hnih hrawng ah khan Cangva khua ah cawnpiaknak kan tuah lio te ah crusade kan tuah lio ah nili na kan cawn ka cawnpiaknak kan tuah ah khan biahalnak te ka rak ngei hna. Cu ahcun tarpa Hrangchum pa an ti i mah cu atu cu vawlei nunnak a kan kal tak cang. Mah mipa cu Pathian pennak chungah na lut kho lai maw? Khamh na si cang lai maw? Pathian bia na theimi vialte hi ṭha te vun ruat tuah ka ti tikah anih nih a vun timi cu saya Pathian pennak chung cu ka lut bak lai. Zei ruangah ka vun ti ah khan ka uatana phun hrimhrim a si a ka ti. A chim duhmi cu mah kan pa kan hin i a thlarau zong ka ngai i kan nun lio i kan cawlcang kan umṭi lio zong kha ka ngai ngai. Zeicah ani cu Pathian aa bochan ngaimi a si. Khamtu Jesuh Khrih nih a ka khamh cang kei cu ka tlin tlak ruang si loin amah dawtnak le vel thawngin a fapa ah a ka ser ti kha ani nih a cohlang caah ka huatana phun a si, kai ka duh phun a si ti tiang zong kha a rak ka leh i nihin ni ah hin hi vancung pennak kong hi miphun vialte hna kan hram a si i kan nunnak taktak cu cu chungah a lut ding kan si. Kannih cu vawlei ah hin khual a tlawng menmen mi chikkhat cangkhat te a cawlcangmi kan si ti zong nihin kan Baibal Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Sinain mah vancung pennak thawngṭha hi kan nunnak chungah zeidah law ti kha Jesuh nih a chim. Khika ah khan vancung pennak cu um lai, khika ah khan zo tuah u, khika hmun ah ti bantukin Farasi mi hna nih an ruahmi a hmun le a hma i nizan tini me kan thlak lio bantukin me hmun i me va thlak bantuk khi vancung pennak kha a tlangtlang in a hmunhma in a lang lai cuka hmun ah cun kan hmu lai kan co lai tinak si loin nihin ah kan chung hrimhrim ah nan chung tu a um ti kha Jesuh nih a chim duhmi a si. Nihin ah kan chung a um timi cu nihin Khrihfa hna nih kan sining kha a caancaan ah kan i philh i aho ka si kha kan hngal tawn lonak tampi um. Dawtmi nu le pa hna, Khrihfa hna, nang le kei cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan rak in bak ah khin kan ni kha vancung pennak fanu fapa kan rak si cang. Cu lawng si lo Pathian dawtnak kong thawngṭha kan theih i an kan chimmi kan tlangbawi te hna nih cawnpiakmi Pathian bia vialte kan vun cohlan ah khin aw kei cu rocotu fa pei ka si cu hlan ahcun salfa ka si khuachia fa ka si pumsa duhnak in a nungmi ka si atu ahcun amah fa taktak ka si cang ti kan theih i lungthlennak taktak in amah kan pan lio ah khin kannih cu vancung pennak nun a comi bak kan rak si ti khan hin ah na nun ah cohlang ṭhan tuah. Aho ka si kha, aho dah ka si kha, zei bantuk minung dah ka si kha ti kha nihin ah ṭha te ruat ṭhan tuah usih. Sualnak palhnak kha mertak u a vun ti tikah khan zei ruangah dah mah kha a chim ti ahcun nihin ah vancung pennak cu hi vawlei a tlun cang caah nang le mah chungah keimah chungah a um cang caah khan cu pennak chung i kan um lio ah khan vancung taktak a si ri lo caah hi vawlei cung a si caah Satan pennak nih nifate a do ti zong kha philh hlah usih. Satan pennak nih hrawh aa timh, sualpalnak in lemsoi in tlukrilter kha a timh zungzalmi nunnak chung kar a hlangmi kan si ti kha kan philh awk a si lo. Cucaah cun mah kan nunnak vawlei i pennak nun i kar kan hlan liopi ah khan Satan zong cu ṭhawng ngai rian a ṭuan ve ko caah khan kannih nih nihin ah kan theimi Baibal ca chungah zeidah um a pahnihnak ah mithiang Paul nih a tar ngai cang kho ah thong a tlak lio ti ah khan Filemon sinah ca a kuatmi kha kan rel. Cucu zeidah a si tiah cun na salpa Onesimas hi ka sinah thong ah a rak phan. Na sinah santlai lonak, sualpalnak le leiba zong an ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun Pathian dawtnak kha a thei ve cang caah anih cu Khrihfabu chung bak a si cang. Pathian fanu fapa a si cang caah nihin ah ka dawt tuk hringhran. Nangmah sinah ka rak thlah ṭhan lai, nangmah nih rak conglawm law zeitluk in na dawt lai ti kha ka ruah ee ti kha a chim. Cucaah anih hi sualnak palnak ruangah a bawipa sinin Onesimas cu Filemon sin a zammi si ko na tiin nihin ah cu sal menmen si ti lo Pathian fanu fapa taktak a si ti kha a chim duhnak kha a si ti zong kha nihin ah vun langhter kan duh.